Let the glory of the Lord endure forever. Let the glory of the Lord endure forever. Let the Lord be glad in His word. I will sing unto the Lord as long as I live. I sing praises to my God while I have my being. Let the glory of the Lord endure forever. Let the Lord be glad in His word. I will sing unto the Lord as long as I live. I sing praises to my God while I have my being. Let the glory of my Lord endure forever. Let the Lord be glad in His word. I will sing unto the Lord as long as I live. I sing praises to my God while I have my being. Glory á íslensku er dýrðin og við ætlum að syngja áfram dýrðina. Dýrðin þín, þú hinn hæsti. Dýrðin þín, þú hinn hæsti. Krýndur þú ert, konungs til. Dýrðin þín, þú hinn hæsti. Syngjum þetta saman. Dýrðin þín, þú hinn hæsti. Krýndur þú ert, konungs til. Hátt upp hafin, ofar himnum, æri öllu Guð þú ert. Allir englar og öll þín sköpun
glory, Lord, more than anything else. I Want your glory, Lord, more than life itself. Want to feel you touch down in my soul. Holy Spirit, take control. I hunger for, I want your glory, Lord. I want your glory, Lord, more than anything else. Want your glory, Lord, more than life itself. I want to feel your touch down in my soul. Holy Spirit, take control. I hunger for, I want your glory, Lord. Og íslensku núna. Ég þrái dýrð þína meir en nokkuð hér. Ég þrái dýrð þína meir en lífið sjálft. Ég þrái snertingu í sálu minni, helgur andi tagnustjúr. Mig Hungrar eftir dýrð þína að sjá. Ég þrái dýrð þína meir en nokkuð hér. Ég þrái dýrð þína meir en lífið sjálft. Ég þrái snertingu í sálu minni, helgur andi tagnustjúr. Mig Hungrar eftir dýrð þína að sjá. Ég þrái snertingu í sálu minni. Ég þrái snertingu í sálu
Immanuel, Guð með oss. Guð með oss. Og hann þráir að vera með okkur og hann með okkur í dag. Lofum hann. Lofum hann. Tignum hann. Börnin íslensku sem eru hérna í dag. Talar hún íslensku, hún litla? Hún sofandi. Ok. Pínu lítið. Ég var að hugsa, það ekkert barnastarf í dag. En það lítill söngur sem við sungum stundum í sunnudagaskólanum. Ég þekki Jesú, tala oft við hann, við erum ofsagóðir vinir. Gaman að syngja það með börnunum í dag. Það í D. Ég þá ekki að standa upp. Jú. Ég þekki Jesú. Tala oft við hann. Við erum svo góðir vinir. Aha, hvert sem ég fer, fylgist hann með mér. Jesús, hann elskar mig. Jesús, hann elskar mig, hann elskar mig, hann elskar mig. Jesús, hann elskar mig. Tökum þetta einu sinni enn. Og nú skulum við gera þetta eins og við gerum þetta í barnastarfinu. Ég var í mörg ár í barnastarfi og nú skulum við bara gera þetta með krökkunum. Eru þið tilbúin? Ég þekki Jesú og tala oft við hann. Við erum svo góðir vinir. Aha, hver sem ég fer, þá fylgist hann með mér. Jesús, hann elskar mig. Hann elskar mig. Hann elskar mig. Jesús, hann elskar mig. Hann elskar mig. Hann elskar mig. Jesús, hann elskar mig. Amen. Við ætlum að halda áfram að rannsaka ritningarnar og síðasta sunnudag þá vorum við að tala að af hverju játa orðið og ég las fyrir ykkur úr Passion biblíunni þar sem segir að orðið tvíeggjasverð, að Passion biblían segir að það tveggja munnasverð. Ok? Og þannig að við gerðum það síðast og við vorum að tala að krafturinn í orðinu og þess vegna játum við orðið. Og ég hugsaði með mér, ég vil ekki alveg skilja við þetta svona vegna þess að við erum svo fljót að gleyma. Og ástæðan fyrir því að margir verða daufir og missa marks í trúnni að þeir gleyma því sem Guð hefur gert fyrir þá. Ísraelsmenn voru svo fljótir að gleyma kraftaverkunum. En af hverju játa orðið? Við töluðum það síðast og ég ætla bara að nefna 3 ritningar í upphafi í viðbót
orð Guðs, Sálmur 119, vers 50, lætur mig lífi halda. Þess vegna játa ég orð Guðs. Orð Guðs lætur mig lífi halda. Fyrri Samúelsbók 3:1, góð ástæða fyrir því að játa orð Guðs svo að Drottinn, hann birtist í orði sínu. Hann birtist í orði sínu. Drottinn, hann birtist í orði sínu. Og það það sem hann hefur gert oft og mörgur sinnum í gegnum tíðina. Þegar fólk byrjar að læknast, þegar orðið predikað, þá Drottinn að birtast í orði sínu. Þriðja ástæðan, Jóhannes 1:1, orðið Guð. Orðið Guð. Orðið Guð. Þannig að ég ætla að taka hérna kannski 2 ritningar sem við vorum með síðast, en mér langar að tala aðeins út frá þessu, eða bara nefna þetta að við erum svo fljót að gleyma, og það Jakobs bréfið, 1. kafli 24. vers. Það talað mann sem skoðar sjálfum sig í spegli, fer burt og gleymir jafnskjótt hvernig hann var. Það mjög ankannalegt. Hann skoðar sig í spegli, man ekki hvort hann var rakaður eða órakaður, konan man ekki hvort hún var máluð eða ómáluð, og fyrir mörgum árum þá var ekki að ræða að vera máluð. Hér einn sem hristir höfuðið og því til samþykkis að þær máluðu sig ekki, þær höfðu hatta hér áður fyrr, en gleymir jafnskjótt hvernig hann var. Og ég var að íhuga þessi vers í Jakobs bréfinu og ég hugsaði með mér, bíddu nú við, ég glemdi að taka þennan flotta forláta penna með mér, en hér einn penni og þetta ekki ægilega kannski fallegur penni, en penni það. Og ef ég myndi segja við þig í dag að ég nota alltaf svona penna, ég alveg rosalega ánægður með þennan penna, og ég mæli bara með því að þú notir hann í bókhaldið. Ok, svo hitti ég þetta viku og hérna ég segi, manst þetta ég var að tala penna við þig? Penna, varst að tala penna? Nei, svo munur getur ég var að tala penna. En ef að þú hefðir farið og keypt pennan og notaði hann alla vikuna, já, heyrðu, hann var svolítið góður Kitty. Þetta var bara fínn penni. Sjáðu, það hérna ákveðin punktur, ef þú bara heyrir og gerir ekkert með það, en ef þú tekur við því sem þú heyrir og byrjar að nota það breytir öllu. Og í 2. Korintubréfi, 1. kafla, 20. vers, og við erum að tala af hverju játa orðið, og ef það einhver með nýrri þýðinguna, þá vil ég biðja, þú með hana, Dísa? Já, lestu hérna fyrir mig og lestu hérna í þennan mikrofón svo þetta komi á upptökuna og svo máttu slökkva á honum á eftir. Amen. Fyrirheitin þau þarna, Jesús Kristus staðfestir þau með jái og við erum líka munnur hér niður á jörðinni. Jesús Kristur í himninum, við hér á jörðinni. En þetta orð Guðs. Þetta orð Guðs sem við erum að tala Og þannig að fyrirheitin þau þarna, en ef enginn gerir neitt með þau, þá þau bara þarna. Þá þau bara fyrirheit. En leið og einhver tekur fyrirheitin, sér í munn, byrjar að játa þau, að þá gerist eitthvað. Þá gerist eitthvað af því að það Guð. Orðið Guð. Nú, okkar amen opna dyrnar. Í 1. Tímóteusarbréfi, 7. kafla, þá talað að þetta sem ég að tala sé trúarinnar góða barátta. Og það þess vegna sem menn gleyma svo fljótt
að þeir eru í stríði, þeir hætta að berjast, þeir gleyma. Ef við lesum 6:12 þá segir, berstu trúarinnar góðu baráttu, höndla þú eilífa lífið, og það blessaði mig hérna Passion Biblían, lay your hands upon eternal life, legðu hendur þínar á eilífa lífið, og ég bæti bara við, hikstalaust, sama hvað hver segir, og haltu fast. Og það í samræmi við kenningu Biblíunnar, því að okkur sagt að halda fast við orð lífsins. Legðu höndina á eilífa lífið og haltu fast, en bestu trúarina góðu, baráttu höndla þú eilífa lífið sem þú varst kallaðu til, og takið eftir, þú játaðist með góðu játningunni, þú játaðist með góðu játningunni. Þannig að Biblían talar góðu játninguna, og góða játningin þegar við játum Guðs orð, játum orðin sem eru andi og eru líf. Þannig að af hverju játa orðið? Jú, það til þess að leggja hönd á eilífa lífið, það til þess að höndla eilífa lífið, og það til þess að fyrirheit Guðs opinberist í okkar lífi. Það til þess að blessun Guðs komi inn í mitt líf. Þegar ég var að hugsa þetta, að þá kom til mín orð sem ég hafði verið að skoða fyrir nokkurum vikum, og það í Jakobsbréfinu. Ef við förum í 1. kafla, og það er 1. kafla og 21. vers, þá segir, leggið því af hvers konar saurugleik og alla vonsku, og takið með hóværð á móti hinu gróðursetta orði, ef frelsa getur sálir yðar. Og hér vil ég benda ykkur á hið gróðursetta orð. Sjáðu, orðið gróðursett, og ef það gróðursett í þinni jörð, þá getur það frelsað, en ef það ekki gróðursett, það alveg sama hvað þú gerir við orðið, hvar þú hefur það, hvar þú geymir það, ef það festir ekki rætur í þinni jörð, þá gerir það ekkert fyrir þig. Og það segir, takið því á móti hinu gróðursetta orði, 21, frelsað getur sálir yðar. Og svo hér annað vers í Markúsar Guðspjalli, 4. kafla, 4. kafli, vers 32, og ég man að ég heyrði, hann Kenneth Copeland predikaði þetta fyrir held í 40 árum, og ég man ennþá hvaða var spennandi að hlusta á það, að hann sagði, þegar því sáð, þá tekur það að spretta. Þegar því sáð, þá tekur það að spretta. En sjáðu, það þarf jörð til þess að það taki að spretta. Og þegar því sáð, þá tekur það að spretta, verður öllum jurtum meira, og fuglar himinsins fá skjól. Jafnvel að það vers 32, hann segir hérna, en eftir að því sáð tekur það að spretta, það verður öllum jurtum meira, og fær svo stóra greinar að fuglar himinsins geta hreiðra sig í skugga þess. Og hér Jesús að tala mustardskornið. Og hann að bera það saman með orði, að þetta svo lítið að þú tekur ekki eftir því þegar þú sáir því, en þegar það tekur að spretta, að þá verður það eins og tré, og ég veit ekki hvort við getum fengið mynd af mustarstrénu. Ég googlaði mustarstré, og mér fannst það svo frábært að sjá hvað það stórt. Það getur orðið 30 feta hátt, það getur orðið jafn vítt, og það getum við séð það. Mustarstréð. Já, eins og ekki fallegt tré. Einu sinni var þetta sákort sem smarra öllum sákortum. Ég var bara blessaður að horfa á þetta fallega tré. Mér finnst það bara æðislegt. Og þarna segir Jesús að fuglar himinsins geti fengið skjól. Og það sem hann að segja okkur að ef að við í raun og veru leyfum þessu sákorni og áætlun Guðs að vaksa í okkar lífi, þá munu aðrir finna skjól jafnvel í okkar lífi. Mér finnst það svo frábært
að ef orðið fær að vaksa í lífum okkar, að þá það þetta sem gerist. En málið ef við lesum hérna, vers 6, en sól hækkaði visnaði þá sökum þess að það hafði ekki rætur skrælnaði það, að orðið, sáðkornið, það þarf að fá jörð. Það þarf að fá jörð. Og þetta tré hefði aldrei orðið til ef það hefði ekki verið jörð sem tók á móti því. Og þegar ég var að hugleiða þetta, ég nefndi það daginn, að af því að ég keypti fræ hérna í garðinn og sáði, og nú sáðmaðurinn hann búinn að fara aftur út að sá og þið getið farið og skoða að það aftur farið að koma upp. En sjáðu til, ég fór og náði pokanir í Bíkó og ef ég hefði bara hrist pokan, hort á sáðkornið og aldrei sáði í jörðina, þá hefði aldrei neitt gerst. En það talaði nefnilega til mín að margir lesa orð Guðs akkurat þannig. Orðið fær ekki að koma niður í hjörtu þeirra, það bara í pokanum hérna og þeir kannski sjá allar hliðar á þessu en þeir taka það ekki niður í hjarta sitt. En það þá sem það byrjar að vaksa. Og í framhaldi af því, þá segir sumir lesa orðið án þess að taka við því, þá ætla ég að lesa fyrir ykkur og kannski fáum við það hérna upp á skjáinn á ensku. Það segir hver full þroska eða hver þroskaður. Já, það kemur þarna upp á ensku. Og ég setti hérna inn, hver góð jörð? Og þetta tilvitnun í Hebreabréfi 5:11-14 þar sem segir að þar sem verið að segja frá því að þeir áttu að vera kennarar en þeir höfðu ekki sem sagt, vaxið upp, þess vegna þurftu þeir ennþá mjólk. En hérna segir þannig að orðið hafði ekki fengið að festa rætur í þeirra lífi. Hver góð jörð? Einkenni sem sagt, þess að you are mature if you trained yourself. Já, þú ert þroskaður ef að þú hefur sjálfan þig að nota ritningarnar stöðulega. Og einkenni á andlegum þroska ekki hversu mikið þú lærir. Takkið eftir. Það ekki hversu mikið þú lærir, heldur hversu mikið þú notar það. Heldur, hérna pennin, ef þú notar hann aldrei þá gleymir honum, en heldur hversu mikið þú notar það. Og í andlega heiminum að þá andstæðan við fáfræði ekki þekking. Hún ekki þekking, heldur hlýðni. Heldur hlýðni, það að orðið fá að koma og festa rætur. Að hlýða ritningunum lykillinn að andlegum þroska. Og til lengri tíma litið að þá heldur aðeins eftir 10% af því sem þú heyrir. Takk eftir. 10%. Þess vegna eru flesti búin að gleyma ræðunum minni frá því á sunnudaginn muna kannski 10% að játa orðið, en þá heldur eftir 10%. Þess vegna þegar ég að hlusta, ég hlusta oft aftur og ég tek nótur. Þegar ég fer á konferensa, þá hlusta ég aftur á ræðuna og ég tek nótur ef það tala til mín, annars ekki. En hérna, þú heldur eftir 10%, að því sem þú heyrir, 50% af því sem þú sérð. Þess vegna setti ég þetta hérna upp. Þannig að það vonum að verði 50% sem munað, en 90% af því sem þú gerir. Það getur því. 90% af því sem þú gerir. 90%. Svo hvatningin ekki bara hlusta á Guðs orð, gerðu það sem það segir, annars ertu bara að blekkja sjálfan þig. Og en ef þú gerir það sem Guðs orð segir, þá muntu blessaður verða og hafandi sagt það, þá skulum við lesa saman hérna þessi vers í Jakobsbréfinu. Mér finnst það svo frábær vers. Það segir fyrst, þið sem hafi biblíu þið megi lesa upphátt með mér, við skulum byrja hérna, takið á móti hinu gróðursetta orði, þetta í versi 21 í miðjunni, frelsa getur sálir yðar. Veri gjörendur orðsins, eigi aðeins heyrendur.
ella svíki þér sjálfiður. Því ef einhver heyrandi orðsins og ekki gjörandi, þá hann líkur manni skoðar andlit sitt í spegli, hann skoðar sjálfan sig, fer burt og gleymir jafnskjótt hvernig hann var. En sá sem skygnist inn í hið fullkomna lögmál frelsisins heldur sér við það og gleymir því ekki sem hann heyrir, heldur framkvæmir það. Hann mun sæll verða í verkum sínum. Þetta Jakobsbréfið 1:21-25. Sá sem skygnist inn í hið fullkomna lögmál frelsisins. Það ekki Móse lögmál, það lögmál frelsisins. Það þar sem sákornið vex. Það heimurinn þar sem sákornið fær að vaksa. Það heimurinn þar sem andi Guðs opinberast í orðinu. Þar lögmál frelsisins. Og ef hann heldur sér við það, gleymir því ekki sem hann heyrir, heldur framkvæmir það, mun hann sæll verða verkum sínum. Þannig að, ef við erum ekki gjörendur orðsins, þá erum við að blekkja okkur sjálf. Og margir halda það að það sé nóg bara að koma í kirkju og hlusta á orðið og fara svo heim í kaffi, en í raun og veru, það blekking að halda Guðs markmið fyrir kirkjuna sé bara að koma saman og heyra orðið í stað þess að upplifa umbreytingu í lífi okkar. Ef við erum lærisveinar, ef orðið að vaksa í okkur, þá erum við alltaf að breytast frá dýrð til dýrðar. Við erum að vaksa. Við erum að vaksa. Við erum að vaksa í honum eins og við töluðum kall til Krist, að vaksa í Kristi. Þannig að ég veit ekki hvort það tala til þín, þetta talaði virkilega til mín þegar ég var að skoða þessar ritningar. Að ef ég breyti ekki eftir orðinu, þá í raun og veru gerir það ekkert fyrir mig. Og það segir hérna, vers 23, ég hef skrifað, sá sem bara heyrir orðið gleymir fljótt, en sá sem varveitir og breytir eftir orðinu, og stöðugur. Hann mun blessaður verða. Þannig að sákornið því sáð, það sprettur og það vex. Og þetta með, nú komum við aftur að játningunni. Sá sem stöðugur í játningunni, ég sagði ykkur dæmi af konu daginn sem heyrði svona boðskap. Hún byrjaði að játa það að hún væri heilbrigð fyrir benjar Jesú. Hún var stöðug í því í 4 ár. 4 ár. 4 ár. Hún játaði stöðulega orðið í 4 ár. Þá fekk hún sjónina. En einhver segir, af hverju fá sumir kraftaverki strax? Ég veit ekki, ég veit bara við eigum óvin sem stendur gegn því að við getum upplifað fyrirheit Guðs. Hann stendur á móti því að við náum rétt okkar eins og konan í Lúkas 18. Við eigum óvin sem stendur gegn því að við getum upplifað og fengið lækningu, að fólk frelsist. Óvinur stendur gegn því. Þess vegna þurfum við stundum að vera stöðug. Og ég minni ykkur enn einu sinni á John G. Lake þegar hann kom og bað fyrir drengnum sínum sem var dauðvona með, hvað heitir það, hittin í Afríku, typhoid, taugaveiki, og Guð læknaði hann bara 1, 2 og 3 kraftaverk. 4 vikum seinna fær hann aftur símskeyti og drengurinn kominn aftur með sóttina, taugaveikina, og nú kemur hann og hann, náttúrulega maður Guðs með kraft Guðs, var að leggja hendur yfir fólk og það læknaðist og reisur frá dauðum. Nú bara allt kalt og það gerist ekki nákvæmlega ekki neitt. Og hann segir, djöfull, nú skal þú gera það sem þú heldur að þú geti gert, en ég verð hér þangað til þessi drengur rís á fætur. Hann sat í 5 daga og 5 nætur yfir honum þangað til að sóttin lét undan. Þannig að
að sá sem sagt breytir eftir orðinu og stöðugur. Sjáðu, það búið að kenna, það svo oft sem við fáum að heyra að ef að lækningin gerist ekki strax, þá var ekkert að gerast. En það bara ekki þannig. Ef að lækningin gerist ekki strax, þá átt þú að vera stöðugur í orðinu og segja, hann bar mína sjúkdóma, hann bar mein mín, hvort sem það 1 dagur eða 4 ár. Þannig að spurningin hvað getum við haldið út? Hvað erum við stöðug? En þetta sem sagt játning orðsins, orð Guðs lætur mig lífi halda. Og Drottinn, ef við erum stöðug í orðinu, þá segir hann að þá munu þér verða sannarlega frjálsir. Þannig að okkar já og amen kallar á þennan Guð sem Filippíbréfið 2:13 segir að vinni í okkur. Hann verkar í okkur. Filippíbréfið 2:13 segir, það Guð sem verkar í okkur. Og ég veit ekki, þegar mér líður illa og ég svona með Down syndrom eða hvað þið viljið kalla það, að þá byrja ég að taka mér orð Guðs í munn. Ég byrja að minna hann á fyrirheitin, allt sem hann hefur lofað mér og segja við hann, Drottinn, þú sagði við mig að þú værir með mér alla daga, allt til enda veraldar. Og sama þó mér líði illa í dag, þá veit ég að þú ert með mér. Þá veit ég að þú ert með mér. Þannig að þá byrjar Guð að vinna í mér. Og orðið í Efesusbréfinu 3:20 segir þetta sama, honum sem í oss verkar, hann sem vinnur í mér, honum sem í oss verkar og megnar að gjöra langt umfram allt það sem við biðjum eða skynjum. Honum sé dýrð í söfnuðinum, öld eftir öld. Þannig að játningin, hún gerir það verkum að Guð fær að vinna í mér og þér. Og það ekki bara játningin, þegar við gróðursetjum, þá þurfum við að vökva. Og vökvun við íhugum orðið. Við íhugum orðið og við lofum Guð fyrir orðið, við tilbiðjum Guð fyrir orðið og við þökkum honum fyrir orðið. Að allt þetta í rauninni játning orðsins. Þetta játning orðsins, íhugun orðsins, lofgjörð, þakkagjörð, tilbeiðsla. Við tökum orðið og það byrjar að spretta. Það byrjar að spretta. Og ég stundum hugsa að þar sem kemur mikið að rótum í jarðveg, þar sem ekkert var fyrir, þar sem kannski var illgresi fyrir, ef svona stórt tré byrjar að vaksa í svona jarðvegi, þá bara ryður það burtu illgresinu. Og það það sem orð Guðs gerir í okkar lífi, það ryður burt sjúkdómunum, það ryður burt þessu óhreina, sauruleik, vonsku, og bara hverju sem orð Guðs, lífið í orði Guðs, það ryður þessu í burtu. Þannig að Rómverjabréfið segir, nálægt orðið, í munni þínum, hjarta þínu. Og ef þú játar með munni þínum að Jesús sé Kristur og trúir í hjarta þínu, að þá myndi hólpin verða, svo við skulum játa til hjálpræðis. Við skulum nota orðið og játa það til hjálpræðis og ekki gleyma því. Ekki gleyma því. Hjálpræði hér þýðir frelsun, lausn, varðveisla, lækning, einhver sem alheill. Það hjálpræði. Það ekki bara að við frelsumst, endurfæðumst, heldur það að við erum læknuð, við erum leyst og við erum varðveitt. Og þess vegna svo mikilvægt að vera staðföst í játningu okkar. Staðföst og horfa stöðuglega á orðið. Og munið eftir hver æðsti prestur í játningar okkar, það Jesús Kristur. Hebreabréfið 3:1 segir, hann æðsti prestur játningar okkar. Æðsti prestur játningar okkar. Og þess vegna, kæru systkini, höldum fast í orð Guðs, höldum áfram að játa það. Höldum áfram að játa orðið þegar að
hlutirnir fara ekki eins og okkur finnst þeir eiga að fara, þá höldum við áfram að kalla fram þá hluti sem ekki eru eins og þeir væru. Við köllum eins og Guð gerir, hann horfir á hið ósýnilega, hann kallar fram það sem ekki er eins og það væri. Amen. Þannig að höldum fast í játningun og höldum áfram að játa orð Guðs inn í okkar líf, inn í fjölskyldur okkar og sjáum ástvin okkar eins og Guð sér þá, köllum fram fyrirheit Guðs í lífi þeirra sem við erum að biðja fyrir. Amen. Þannig að við skulum þá bara ljúka þessari predikun og biðja saman. Við skulum standa upp og biðja saman. Og ég bara segja við þá sem eru að horfa að Jesús, hann er drottinn. Jesús, hann er drottinn og ef við játum hann að sem drottinn að þá vill hann taka við okkur, okkar lífi og gera undursamlega hluti. Faðir, við þökkum fyrir það að orðið þitt, það er lifandi, það er kröftugt. Þakka þér fyrir það smígur inn í innstu fylsni, anda, sálar, liðamóta og mergjar. Og drottinn, það er bara bæn í hjarta mínu að við þreytumst ekki að gjöra það sem gott er og við þreytumst ekki að halda fast í góðu játninguna, heldur drottinn, höldum við áfram að játa orðið þitt, Faðir Guð, og við leifum orðinu að festa rætur í hjörtum okkar og leifum orðinu að vaksa upp og gjöra kraftaverkið. Þakka þér fyrir það, Faðir Guð, að þú ert okkar Guð og þú ert með okkur alla daga, allt til enda veraldar. Jesús, við bara gefum þínu nafni dýrðina og við segjum þú ert okkar drottinn, þú ert okkar Guð. Amen. Amen. Takk Jesús. Þá er bara samkominu formlega lokið, en ef einhver vill fyrirbæn að þá erum við hérna smá stund og biðjum með þér.